Ahorita. Sansón. ¡Ay, qué fuerzuda! Entonces, ¿ahorita qué van a hacer entonces las hornillas? Vamos a hacer la hornilla para preparar el caldo. Ya que nos quede una buena brasa, ¿verdad? Para que los elotes se nos hacen así. Entonces, los elotes los van a hacer en la brasa entonces. Ajá, en las brasas. Lo hicimos por votación y todos queremos elotes en la brasa. Ya está. ¿Y los fósforos? Sí, okay. Los fósforos están en la mochila. Britney, ¿dónde están en la mochila? Poner este lado. Mira ese elote, quítalo. Hombre, del otro lado. Del otro lado, ajá. ¿Por qué? Ay, usted mire. Qué bravo esta gente. ¿Estás seguro que enciende ahí, usted? Sí, hombre. Yo ¿Ya que se enciende? sé por qué te lo digo. ¿Y la gasolina? Hay que ir a sacar el carro. Va a traer el carro, pues. Ya vamos a ir a traer la gasolina ahí. El fósforo, chicos. Aquí el Boy Scout es Wilfredo Ortiz, nuestro colaborador eficaz. Él se va a encargar de prender Él la dice fogata. que cuando hacían los cursos de Boy Scout, hasta con aquellos palitos así, así. De veras, ¿y eso qué es? Pues toda mi vida he escuchado el mentado Scout, pero no sé qué es. Pues aquí pues yo lo que tengo entendido, Polo, es de que un grupo de jóvenes van a esos campamentos a aprender a cómo es vivir en el campo, hacer todo tipo de nudos, aprender a hacer fogatas, en fin, todo lo que uno de las personas que le gusta hacer campamentos en el campo, pues tiene que aprender. Ah, sí. A 4 campamentos. Ajá, y ganan insignias y van uniformados, es un proyecto bien bonito. Antes aquí en Catocha había. Yo me recuerdo de uno, pero Ajá. sí, como antes que entrara yo a la escuela, fue como en el 2003, 2004, que que llegó uno allá a Roblar. Ajá. Ajá. Sí, es bonito eso. No sé por qué motivo ya no está en Catocha, pero Por falta de apoyo y por falta de interés de los... ajá, pero sí, bonito. Aquí es donde Wilfredo tiene que ponerlo en práctica. Sí, Y que sí. si ni pudo encender, todos los fósforos quemó y no lo podía encender. No se puede cazar todavía. Vaya, Orbe. No puede encender el fuego. Miren, se gastó todos los fósforos y no lo podía encender. Ya aprendió ya. Y agarra esa tusa porque no está verde, pues. Pero agarra para que es pura yesca. Ah. Son callos también para encender fuego usted. No, hombre, todavía no le pongas ese y Tiene que encender. tiene que encender. ¿Y por qué lo...? Ah, que para ahí lo van a poner la cuenta, la olla. ¿Va? Ajá. Pero ya pidieron la olla a ver si queda. Ay, tiene que quedar. Después van a quemar. Se le corte, vamos a medir. No, hombre, Espérense, pues. Denle. es que mira, pues no hemos medido. De usted denle y ahí pues, para que la gente aprenda también, mire cómo hacen ustedes. Dele. Usted denle. Lo hago sufrir para solo grabando y grabando de usted. Se quemó. Entonces pues ya pusieron lo que es la olla al fuego. Hicieron las hornillas. ¿Qué le pasó pues? Hay que medir. Se quemó. Sí, hombre. Ay, me regañó. No, que pasa que eso de andar juntando fogatas, Sí. se quema uno. Va que cometimos el error de no medir la olla antes. Yo es que yo se los dije, pero como no. Yo les pregunté todavía, ya me dieron la olla. Pero aquí, sea como sea, vamos a comer. Ah, no, que como le digo Pero no que morimos. uno acá en el campo tiene que aprender de todo, como dijo la Orbelita. Negocio, negocio. Negocio es negocio, Negocio, dijo. negocio. Business, dijo el gringo. Ahí están las muchachas, pues están ya preparando lo que es las verduras. Y el pollo. El pollito. No van a pensar que es Que pollito. es que eso Es pollito. van a hacer caldo entonces. Un caldazo. ¿Y eso cómo se llama? Este se llama... Ayote. Huicoy. Hay uno que no, el huicoy es de redondito. No, este es ayote. Sí, es ayote, ese es ayote. Pero ya lo que es huicoy es diferente. Es más pequeño. Sí, Y es redondo. ajá, redondito y pequeño. Y este se llama limón.
Lo que sí nos hemos dado cuenta, Polo, que Belinda puede cocinar. ¿No se acuerda cuando fuimos a hacer allá la carne? Ah, la carne asada en el, Sí. ¿cómo se llama? El Cerro Jocote, ahí Ajá. está. Ella cocinó. Ya cocinó. Me quito el cero. De hambre no se mueven. Ya se puede casar. Ahí, Miren, y hablando de casar, queremos invitarlos para que la sigan también en su cuenta de Facebook. Ella necesita conocer Novio. amigos. Oh, no amigos. necesito novio. Búsquela como Orbelinda. Sí, también a él lo encuentran como. ¿Y a él? ¿Y a ella? No, O Dale Yanis. No tiene Facebook ahorita. ay, la verdad. Triste Yo no situación. sabía que a Henry le urge salir de mi soltería. No sé por qué. Yo creo que él me pasa eso de... Lo que pasa es que queremos que sea feliz igual que uno, va Polo. Ay, sí, Así como dice usted, yo no mismo, sé. oiga. Se Yo- nota. Yo como digo, yo no me meto en pleito en mujeres. De mujeres. Se No, nota. pero- No, pero si envían solicitud, ahí estamos para dar la amistad. Yo para todos. Ahí estamos. Ahí está. Para la amistad, para. Entonces vamos a hacer el... Oh, el saludo que dijo el muchacho. Ay, ¿cómo se llama? Saludos a Felipe Contreras. Él es mexicano, está en Estados Unidos, pero olvidé el nombre del estado donde está. Ya lo voy a buscar, pero saludos, Felipe. Bendiciones. Hasta el saludo de la Belinda. Sí, mañana es su cumpleaños. También. Sí, Y lo vamos a celebrar. pues yo creo que voy a tomar esto como una celebración por parte de Polo, ¿va? Porque no sé. Y yo sin saber, mira, hoy lo estamos celebrando acá. Sí, mañana es Era mi una fiesta cumpleaños. sorpresa. ¿Cuántos años? Dice que los hombres no pueden preguntar los años, va, pero yo me atrevo. Son 26 años. Uy, ya está de punto. Ya está. Yo no dije nada. No, ya son 26 años. 36. ¡No, 26! 26 años, gracias a Dios que me ha dado esos No, años pues. de vida. Pues Dios la bendiga y que le dé muchos años más, ¿verdad? No sé si se quiere casar a los 30, a los 27, pero No, 26 y medio. Pues Dios sabrá a los cuántos años llegará el hombre ideal Perfecto. para mí. Sí. sí, no, pues está bueno. Yo creo que como que les va a ¿Se dar, puede encender fuego? como que les va a dar gripe a todos aquí, no sé, ¿verdad? Sí, una preferencia que sea el hombre ideal para usted. Que sea muy atento encendiendo el fuego. Pues no. Que use lentes. Físicamente, pues no importa realmente cómo sea, ¿verdad? Pero sí que sea un hombre que pueda respetar bastante la relación que se tenga con la persona. Que sea fiel y que soporte mis celos, sobre todo eso, ¿va? Esos son los requisitos más Sí, buenos. ajá, esos son ¿Es celoso los usted, pues? principales. Poquito nada más. Solo si lo miro platicando ahí con otra, ya sabe. Nada más. Ay, pobre Wilfredo. Pero Todo- de que todo- va a estar bien atendido, va a estar bien atendido. No, pero lo que hablamos siempre va que cuando uno está de novio, qué felicidad siente uno y cuando uno lo tiene en la casa. No sé, ahí sí no podemos. Yo estoy feliz, yo estoy feliz. Sí, porque como cuando llega a la casa siempre se lo contrario, le va mal. Ya le va mal, lo dejan afuera. ¿no? Debajo de la cama. Ese. Pobre Henry. Vamos a pelar la lectura. No, pues ahí estamos haciendo el convivio bonito. ¿Qué? ¿Qué es eso? ¿Qué? ¿Cómo que sapo? Lo que dan las mujeres para Henry. Son mujeres, Yo Hay que soy tener una mujer paciencia. fuerte, yo no tengo miedo a nada. Y salió Lo corriendo. que pasa que es que de un solo así, ¿no? Paciencia, mujer. Paciencia. Pero ese como que es grillo. Yo pensé que era sapo, pero es grillo. No he querido usted. ¿Qué era, pues? ¿Qué es? Ahí está, ve. Ay, es un grillo. Ok, grillo. Le Es que yo sacó lo los vi puro brillos. tigre. No, tigre. Yo pensé que era león. León es la palabra correcta. Ese fue el show, nada más para que ustedes vean. Ay, estas mujeres son igual que todas, ¿no? ¿Cómo se divierte uno con usted? ¿No ve que la vez pasada, aquel video que hicimos platicando allá en el quebracho, a la gente le gustó bastante cuando estaba comiendo pollo? Que dice, más videos así queremos, pero como no, yo no estoy muy acostumbrado a eso, por eso se me hace bien diferente, se me hace bien raro eso. Sí, pero la vida hay que disfrutarla, pues.
Sí, es cierto. Hay que pasar buenos momentos porque en realidad son esos momentos los que se recuerdan siempre con las personas, ¿no? Los que uno vive. Sí. En algún momento de tristeza, tal vez viene un recuerdo así, uno se pone a reírse solo, ¿va? Se está acordando de todas las ocurrencias que uno pasa. Y más cuando ya esté mayorcita, o sea, cuando esté viejita, uno va a ver los videos. Más todavía. O mira la fotografía, ya se va a sentir los momentos que pasé junto a los muchachos, a mis Con amigos. Audal iba a decir, pero Ah. los mejores. Ay. Cuando era joven, ¿va? En mis tiempos. No, pues ahí pues continuamos en el segundo video, en el tercer video, ahí pues. Ahorita van a cortar las verduras y ya pues continuamos en el próximo video. Así que no se lo pierdan.